vous lire un texte tiré de la pièce « Il y a des nuits qui ne mériteraient pas de voir le jour » de Leland Lloyd. Je tiens d'ailleurs à le remercier pour son accord de prendre des passages. Voilà. Ça s'appelle « Un ma nuit ». Je te repars. Non. Ce n'est pas pour paraphraser la pièce, mais c'est vrai que c'est ainsi, depuis si longtemps. Pas continuellement, mais par période. Mais dormir, ce n'est pas que s'allonger et se reposer. J'aurais bien fermé les yeux. Mais c'est en dedans que ça dort. J'en suis venu à me demander si finalement je n'avais pas attrapé un virus nocturne. J'ai souvent promené ma solitude sous la lune, ni mélancolique, ni triste, j'errais. Parce que c'était bon d'errer ainsi. C'était tout, et c'était déjà suffisant. J'avais des odeurs et des sensations que le jour ne me donnait pas. À l'heure où les réverbères de mon village étaient les seules lumières encore allumées, j'amusais à suivre mes ombres. Je marchais et les regardais s'étirer, faire le tour de moi, puis disparaître jusqu'à ce qu'une lumière crée une autre projection sombre de moi. Quelquefois, dans des chemins retranchés, n'était plus éclairé que par la lune. Mais celle-ci n'a jamais daigné reproduire mon ombre. J'aimais m'enfoncer dans ces coins où je n'y verrais plus rien. Je voulais devenir un aveugle aux pupilles dilatées. Je ressentais des angoisses au fur et à mesure que je progressais dans le noir. Mes pieds tapaient accidentellement dans des cailloux et risquaient de me faire chuter à chaque pas. Mais j'avançais, jugeais mes souliers près des champs. Pourtant, la peur, elle aussi, progressait. Une peur irréelle, faite de monstres fabriqués dans l'enfance, qui me croqueraient une jambe ou me lacéreraient le bras. J'avais alors le besoin pressant de me rassurer et je me mettais à me parler. Je me posais des questions et j'y répondais. Cela me permettait de vaincre mes peurs, car je me sentais un peu moins seule. Ce petit jeu dura des années. Dans ces nuits, j'appris à parler, à m'inventer des histoires. Je rentrais chez moi avec ces phrases dans la tête et je commençais à les semer sur des morceaux de papier. Jusqu'à aujourd'hui. La nuit a accouché de moi. Voilà tout. Pour qui de nous deux, ce fut le plus douloureux? Elle ne me l'a toujours pas livré. Et je ne sais pas encore si c'est heureux, et c'est ainsi. Je rêve de te retrouver de nouvelles fois pour que tu me reprennes dans ton sein, me nourrisses et m'avoues les secrets perdus en moi. Jusqu'au jour, jusqu'à cette pleine lune où tu me diras enfin qui je suis et me libéreras de nous. Insomnié, auteur. Je dors pas. C'est pas que je veux pas, mais je sais plus. Un jour, enfin une nuit, c'est exactement, ça m'a pris comme ça. Plus moyen d'éponger la prise. Je beau me switcher sur off, mes pupilles sont restées vigilantes. À ces nuits où je dérive, je cherche un phare qui me guide. Le regard perdu à travers la fenêtre. Combien de fois je me suis senti errer comme un fantôme. Et puis, il y a cette impression de ralenti. La nuit semble tout retenir, les pensées, les bruits, les aiguilles de cette horloge qui se fige sur la même minute des heures durant. Mais j'imagine avoir trouvé le remède. Et un beau matin, vous pouvez me comprendre. Insomnié, vide. Je dors pas. C'est pourtant pas l'envie qui manque. En fait, j'y arrive pas. Quel que soit le flanc, le sommeil se refuse à moi. Je reste là, hébétée, les yeux rivés sur un réveil qui ne semble pas pressé,
de voir le temps passer. Je sais même pas à quoi je pense. C'est effrayant ça, une insomnie vide de sens. Ça cogite même pas dans ma tête. Et puis, dans cette grande maison, il y a tous ces bruits que je veux éviter quand je dors. Le bois craque pour me faire peur, mais ça ne marche pas. Et moi, je dors pas. Il y a un grattement ou deux par-ci, par-là. Mais quand le chat n'est pas là, les souris dansent, n'est-ce pas? Ce qui me rassure, c'est de voir qu'elles ont aussi des insomnies. Insomnie suicidaire. Je dors pas. Pas encore. Ça ne saurait tarder. Peut-être dans quelques heures. Somnifères et antidépresseurs devraient composer un cocktail reposant. Je me demande lequel de ces ingrédients sera le premier à agir sur ma fragile constitution. Qu'importe, j'ai trop le mal de terre. Partout où je me trouve, je ne suis pas à ma place. Quand un jour, j'ai cru y être, enfin, le sol s'est dérobé sous mes pieds comme si la vie avait tiré le tapis de manière à ce que je tombe. J'ai compris le message. Il faut que je m'efface, que je me raye de la carte, que je retrouve le goût de la poussière. J'en ai assez. Je ne peux plus aller plus loin. C'est étrange. Je ne pensais pas qu'une fille qui voulait dévorer la vie finisse un jour par se faire bouffer par elle. Insomnié, sous. Je dors pas. Non, ça c'est sûr. Je suis pas prête de dormir. Les pieds vacillant sur le bitume, la tête bourrée d'ivresse de toutes les couleurs. Je sais plus où je suis. Chérie, tu m'as vu quand j'ai bu? Pour t'oublier. Dans tous ces vers, j'ai tenté de noyer ton image. Je jure, monsieur le juge, que j'ai bien appuyé sur la tête pour qu'elle y reste. Mais j'ai pas assez bu. C'est pas grave. Il me reste quelques bouteilles dans ma voiture qui est garée quelque part derrière ces immeubles aussi gris que moi. Bon, coup de barre. S'arrêter. S'asseoir. Laisser sa tête s'encastrer dans ses genoux. Oh, je suis bien là. Je pourrais dormir. Mais il faut pas. Tu parles. Hein, ça te ferait bien plaisir que je perde de pied. Eh ben non. Je suis là. Tu m'entends? Et je suis plus fort que toi. Je suis con, moi. Pourquoi je l'ouvre comme ça? Insomnié et perdu. Je dors pas, je veille, j'imagine. Je suis près de toi comme tous les autres soirs, cherchant à apercevoir, à voler une seconde de ta gracieuse silhouette. En même temps, si je regarde la situation avec du recul, je suis comme un con à me peler sous ta fenêtre. Si quelqu'un me trouve là, le regard tourné vers le premier étage, il pourrait vite en conclure que je suis un tordu de première qui guette sa proie. Mais non, je suis vraiment comme un con, oui, à croire que je suis plus proche de toi comme ça, que tu me sens tout ça. Et je tente même pas d'attirer ton attention. Je fais l'ange gardien. Il n'y a rien à faire. Je suis amoureux et perdu, romantique et con à la fois. Bel espoir, non? Insomniée amoureuse. Je dors pas. Pourtant mon corps est vaincu. Il est comme un champ de bataille. Un terrain encore chaud de tes assauts. Je suis ravagée, endolorie. Tu m'as trop aimée.
Mais c'était bon, comme une petite mort, parce que maintenant, je suis dans un petit paradis. Alors non, je dors pas. Toi, oui. Quand je te vois, le corps humide, je me dis que tu dors pour moi. Et moi, je veille sur toi, à ton bon sommeil. Sur le bas de ton ventre, tu as pudiquement mis un voile, pour cacher l'objet de mon désir. Oh non, je ne dors pas. Je ne veux pas. J'ai trop peur de perdre ne serait-ce qu'une seconde de cette nuit. Une de ces rares que tu m'accordes à moi toute seule. Je vais rester attentive, infiniment réceptive à chaque battement de ton cœur qui fait vibrer la peau de ta poitrine. Insoumise à la fatigue, insomnie volontaire. Et maintenant, 2 extraits de dialogue de la pièce entre l'insomnie vive et l'insomnie amoureuse, et après l'insomnie amoureuse et l'insomnie souffle. Bordel! Une insomnie vide. Il faut que ça tombe sur moi. Il y a bien 1 million de types qui ont une insomnie avec de bonnes raisons. Et moi, rien. Je sais même pas avec quoi la remplir. Je fume pas. Je bois pas. Et ma télé reçoit que 3 chaînes. Et franchement, végéter devant un documentaire sur les secrets de la pêche au Mérou, très peu pour moi. Je suis vide, comme un ballon de foot. J'ai pas mérité ça. Bon, je vais pas appeler ma mère, sinon elle m'envoie le SAMU. Et c'est quoi SOS Amitié? Je sais pas. J'ai jamais su. Je peux pas rester comme ça. Faut que j'en fasse profiter quelqu'un. N'importe qui. Allô? Ici, Dieu. Lève-toi et marche, Phénéas. Ah, c'est bien ça. Ça fait furieusement con. Mais qu'est-ce que ça me fait rire. C'est difficile de te résister. Je te regarde et je me dis que je te croquerai bien encore une fois. C'est affreux cette dépendance. Comment veux-tu que derrière ça je sois heureuse sans toi? Dès que tu n'es plus là, il y a un vide, le néant. J'ai froid de partout et mon esprit n'arrive pas à se concentrer. Et quand tu es là, je me bouffe la vie à me dire que je ne profite pas assez de toi. Je manque de toi. Oh, je fais genre je résiste, mais à l'intérieur ça ne tient pas. Je sais pas que tu vas repartir avec ton air détaché, comme d'habitude, pour ne pas montrer que toi aussi tu tiens à moi. Alors, je vais prier pour que la nuit dure un peu plus longtemps, pour que le soleil fasse la grasse matinée. Merde, mais qu'est-ce qu'il fout là, lui? Elle m'a vu, elle m'a vu. C'est pas possible. J'ai rêvé? Non, j'ai pas rêvé. Cool, cool. Maintenant, elle sait que je suis là. Mais- Et une femme qui se sent aimer une. Mais quel con celui-là aussi. Bon, faut le virer, hein, parce qu'il est capable. De rester toute la nuit dehors sous ta fenêtre. Rien pour que tu te sentes protégée. Mais allez, dégage, dégage, casse-toi. Tu veux que je vienne? J'arrive. Non, dégage. Je fais ton ange gardien. Mais t'es con ou quoi? Oh, à plus tard. Mais ça fait toujours plaisir. Pardon d'être amoureux, hein? Arrête, il ne faut pas s'excuser d'être amoureux. Mais si, quelquefois, on a l'impression qu'il faudrait. C'est comme quand tu t'ébats avec les luttes de ton cœur, comme un couple qui jouit parce que c'est trop bon. Tu as peur qu'elle le prenne mal,
qu'elle pense que tu as cherché à satisfaire que ton propre désir. Alors que toi, comme un con, tu demandes pardon. Comme un gamin qui a fait une connerie. Et puis dans la vie, il y a souvent un mot de travers, et tout peut être foutu en l'air. Tu lui fais de remarques. Alors que tu auras juste voulu montrer que tu fais attention à elle, à sa santé, à son moral. Ben, te fais la gueule. Alors pour finir, un petit poème des insomniés. Vieil insomnier épuisé, de sa plume dessine ces mots les derniers, guette le point final pour enfin s'en aller. Petit insomnier involontaire, garde les yeux bien trop ouverts. Pour trouver le sommeil, comment faire? Petit insomnier esselé, juste à 2 doigts de l'intérieur s'aimer, attend une raison pour s'en empêcher. Attachant insomnié énamouré, veille sur l'amour comme pour se rassurer, et garde les yeux fermés pour éviter la réalité. Malheureux insomnié invidé, joue avec ses bulles alcoolisées, en souhaitant que son passé soit sensé. Belle insomnie sensuelle, avec trop d'amour dans ce cœur infidèle, victime de ses élans et de ses sentiments cruels. Malheureux insomnié, pardon de vous tenir.